Дишнийн дай баьхна, царна даим хьоме хилла йолу Тусхар цӀе йолу юьртахь лаьцна хир ю вай таханлера передача. Итум-Кхелара даккхий шира лаьмнаш бухьехь лаьтташ ю хӀара юрт. Ша Тусхар кхоьллина хан билггал йовзуш яц тахана. Амма цкъа мацах юрт лаьттинчу аренийн доьгӀна кешнийн шира черташ гойту хӀара юрт йиллина хан дукха йоккха хилар. Кхузахь кхоъ кешнийн керт ю, 10 эзарца кхоччуш адам ду кху юьртахь дӀадоьллина. Вайн гуш долу маьждиг 90-чу бӀешарахь доьгӀна ду. Цул тӀаьхьа тӀамо доха а дина, юхаметта хӀоттийна ду хӀара. 190 стагана Ӏамал ян аьтто бу кху чохь, амма хӀинца дукха хан ю кху Делан цӀа чу 30 стаг цхьаьна Ӏамале хӀоттаза а. ХӀунда аьлча Гуьржийн пачхьалкхаца долу доза ларъеш болу дозанхой боцурш юьртахь Ӏаш адам дан а дац ала мегар ду. ВорхӀ шира бӀов а хилла кху юьртахь, вайн тӀаьххьара тӀамаш довлале. ХӀинца уьш хилла меттиг а бац. Царах бисина тӀулгех йина дозанхоша шайн гӀишлош бохуш дийцира бахархоша. Юьртахь баьхначу наха дийцаро тӀечӀагӀдо Тусхар нохчийн уггар шира юьртех цхьа юрт хилар. 12-гӀа бӀешарахь а хӀара юрт хилар гойту кху юьртахь ваьхначу Бока цӀе йолу къонахчун кешков чохь хилла болу тӀеман гӀирсо. Бахархоша Амри Бока аьлла хьахаво и. ХӀунда аьлча шайн дайна дийцарехь, Бокин да Амри хиллий шайн хуан дела. Цара 12-чу бӀешерашкара дуьйна Ӏуналла деш дас кӀанте дуьйцуш, кӀанто шен кӀанте дуьйцуш, иштта вай хене хьакхаьчна тахана Боках лаьцна вайн хууш дерг. Амри Бокин зерат кхоьллинчул тӀаьхьа дукха хийцамаш хилла вай махкахь. Цхьа къиза мостагӀа юхатоьхча, цул къизаниг юха а вогӀуш. АстагӀ Тимурца бина тӀом а, 1825-чу шарахь Кавказехь хилла тиша хьал а, вай къам Сталина махкара даккхар а, 1934-чу шарахь хилла тӀом а, оццул луьра хала хенаш йолчу хенахь меттах а ца доккхуш лаьттина хилла долу Амрин Бокин зерат вай махкахь тӀаьххьара тӀом баьлча дохийна. Оьрсийн дозанхочо дийцира, Бокин зерат лаьттинчу меттехь шайша жима гӀишло йинера бохуш. Йина йоккха хан ялале Токио церан вовшах а кхетта егира шайн бохуш. Цул тӀаьхьа юха четар туьйхира, иза а мохо чу туьйхира. Иштта масийтта цхьацца бахьана хӀуттуш цу меттехь гӀишло йохар ца хиллира. Шира заманчуьра дуьйна шайн юьртах дог а лозуш, цунна дола дан гӀерташ хьабогӀуш бу кху юьртахь баьхна нах. Нохчийн къам дӀадохийначара шайн махка цӀа доьрзучу хенахь, лекхара ламанан ярташка хьаладовлуьйтуш ца хилла Ӏедало. 13 шарахь шайн махках дог а лозуш Ӏийна цӀа бирзина бахархой кхин а шортта Ӏийна, шайн жима даймахкахь шайша маьрша бахийтаре сатуьйсуш. Сатийсина а ца Ӏаш, цара онда болх а бина цу тӀехь. Цу хенахь Ӏедалан куьйгалхошка а, Политбюро ЦК КПСС-е а шайша Тусхар баха хьалабовлийтар доьхуш кехаташ яздеш, церан къинхьегам аьрна а ца хилла. Нохчийн ламанца йолу ярташна юккъера Тусхарара нахана массарел хьалха елла шайн жима махка баха охьахууш бакъо. ДӀадохийначул тӀаьхьа Тусхарара дуьххьара вахархо 1970-чу шарахь бен ца ваийтина Ӏедало. Многие горные сёла, особенно высокогорные сёла, советское правительство почему-то не разрешало заселять, и они вынуждены были расселиться по плоскостным сёлам, в том числе и жители Тусхароя. Жителям Тусхароя повезло в одном плане, что через 20 лет после возвращения, после обращения, неоднократных обращений в обком КПСС, им всё же удалось добиться права вернуться на свои исконные земли и в своё родное село. И оно возродилось, селение Тусхарой, с 1979 года. Цу хенахь хилла йолу анпалаш хӀинца а ю кху юьртахь. Тахана кху Тусхара вогӀуш дозанхошка бакъо еха еза, хӀунда аьлча гуьржийша долу доза ларо охьаховшийна дозанхойн гарнизон ю кхузахь. Кхуза тхо даьхкинчу хенахь беза мовлид баттахь мовлид а оьшуш, шайн жима даймахкахь сагӀа а доккхуш, шайн гергарчеран кешнийн барзаш цӀандан а дагахь хьалабаьхкина, хьалха кху юьртахь баьхначу нахана тӀекхечира тхо. Делан салам хилла цунна, пайхамар вина бутт болу дена, вина ди долу дена, оцу маьждиг чу рузба дан а тахана, пӀераскан ди долу дена, иштта мовлид ешаш хьадаьхкина ду тхо. Тхо тхан дай окху Туьсхарара, окху Дишмахкара, кхуза Ӏена а, баьхна а бу. ТохӀара дӀадохочу хенахь, со 44-й годехь, окху Туьсхара а Ӏеш где-то 50-40 дворов семья а хилла. ТӀаккха кхузара дӀадохийна юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа Серноводскехь, иштта в основном цигахь баьхна тхан дай. Вай хенахь а бу кхузара нах шайн жима махка Ӏе хьалабахка гӀерташ лелаш. Тусхарахь гуьржийн доза ларош дозанхойн гарнизон хиларо юхадетта церан и гӀуллакх. Дозанхойн дуьхьал бац уьш хьалабахкийта. Кхузара эскарехь дукха бацахь а, суьйли а, нохчий а, кхидолу къаьмнах бусалбанаш а бу. Хьалабаьхкина тусхархошца рузба а дина, мовлид сагӀа доккхуш накъостал а дира цара. Амма бахархошца ца лиъна тӀеман эскарца лулахь цхьаьна Ӏа, шайна ма-хетта паргӀат цхьаьна вахархочо 100 сов корта даьхни а даржош, Ӏийна адамна паргӀат ца хета, юьрта чу араволуш эскархошка бакъонаш а йоьхуш лела. Кхуза хьала а баьхкина, иштта бехаш Ӏег болуш, иштта и лаам болуш, кегий нах бара тхан, делахь кхузахь иштта чунна ма-горрий, иштта дера эскар а долу дена, эскарца юххе ваха а дӀаса кхин башха маршо а ца хета дела, иштта дӀа Ӏеш ду-кх тхо. Дозанхойн гарнизон йолу тусхара дӀа а лаьцна Ӏаш ю. Доза 50 километр генахь далахь а, кхузара дӀаларъеш гӀоле хетачохь тера ду эскархошна Гуьржийн пачхьалкхаца йолу юкъаметтиг. Там пограничники заселили и даже разбирают наши древние башни для строительства своих жилых помещений. Тогда как эти жилые башни выдержали и нашествие Тимура, выдержали и Кавказскую войну, выдержали и выселение. После выселения, вы знаете, НКВДшники ходили, разрушали наши башни и вылавливали там оставшихся. И даже после этого эти башни сохранились, а сейчас их разбирают. Вот эти моменты нам нужно обязательно иметь в виду и разрешить тусхаройцам вернуться на родину, возродить свое родное село. Тем более, что это древнейшее село нашего древнейшего дыштинского общества. Вайн махкахь тӀаьххьара тӀом болучу хенахь йохийна тусхарара бовнаш а, гӀишлош а. Вайн заманчохь цигахь болу дозанхой адаман цхьа а новкъарло еш яц, элира тусхаран юьртдас. Иза погрануправлени ю. Важаш, погранзаставаш, Ботарч бохуш ю, Дишни махка юккъе йолуш цхьа юрт. Кхуза Ботарчара дуьйна, прямо до границы йина хьалаьцна по ущелью погранзаставаш ю. А Туьсхар тӀелаьцча погрануправлени ю бохуш цӀе йолуш ю. Иштта ду тахана кху нохчийн исторехь доккха дакъа лаьцна долу юьртан хьал. Археологийн талламаша йоккха майда а хилла лаьтташ ю Тусхар. Бахархоша ларбина Амри Бокин тӀеман гӀирсо гучуяьккхина нохчийн историца дозалла дан цхьа агӀо. Ткъа жима талламан болх бича, и кхиамаш алсамбаха таро йолуш ю хӀара юрт. Масала, вай бийцина гӀазотан го гӀеххьа йолчу йоккха майда ю таллархошна. Кху лаьмнийн лакхенаш тӀехула а, даккхий Ӏиннаш чухула а, адам атта тӀекхаьчча таро йоцуш дийна йисина ю нохчийн историн, архитектуран уггар мехала йолу гӀишлош а, зераташ а. Бокин зерат санна уьш йоха ца яйта декар ду хӀора нохчичунна.